anak kecil ya, kita belum beliin dia mainan nih, tapi kita janjiin dia, besok papa beliin kamu mainan ya. Mereka udah euforia, mereka udah happy. Udah senang. Itu yang terjadi di bursa, bro. Kayak anak-anak. Kayak Dia bilang, nih saham to the moon. Ya dia udah seneng duluan, dia euforia, dia udah market udah naik gitu loh. Tapi sedangkan misalnya kalau dikasih yang negatif-negatif ya dia sahamnya turun. Sama juga anak kecil kalau misalnya kita bilang kamu nggak bisa ini kita negatif terus ya dia juga jadi negatif juga.